I would like to welcome our guest of honor, Shri Rangani Muivah, retired IAS, Honorable MLA, 44 Ukhrul SC Assembly Constituency. Headman of Shri Angam Lungshem, Pastor of SCA Church, Little Village.